duqv njoux, Ziouv maiv bun mienh haih bungx waac-maux. Weic Ziouv hlo haic nyei njoux en, bun mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh. Ceng Tin-Hungh, yie nyei hnyouv ceng Tin-Hungh. Yiem maanc sic ceng Ziouv taux maanc gouv maanc doic, weic Giduc zoux ziangh nyei gong, ziouc bun mbuo nyei cing-nzengc maengc. Oix zuqc zanc-zanc ging jienv hnyouv, bungx jienv mbuo nyei win-wangv Saadaan. Mienh nyei hungh zanc-zanc hnoi mbuo, Ziouv nyei waac bun qaqv mbuo hingh jiex. Ceng Tin-Hungh, yie longc hnyouv ceng Tin-Hungh. Yiem maanc sic ceng Ziouv taux maanc gouv maanc doic, weic Giduc zoux ziangh nyei gong, ziouc zoux yie nyei cing-nzengc maengc. Liuz taux wuov hnoi yie buangh Ziouv, dongh ceix nyungc-nyungc en nyei Tin-Hungh. Ziouv gorngv longx aqv gunv bieqc daaih, caux yie njien-youh caux yie orn-lorqc. Ceng Tin-Hungh, yie longc hnyouv ceng Tin-Hungh. Yiem maanc sic ceng Ziouv taux maanc gouv maanc doic, Ziouv nyei en za'gengh hlo haic. Ceng Tin-Hungh, yie buangh hnyouv ceng Tin-Hungh. Yiem maanc sic ceng Ziouv taux maanc gouv maanc doic, Ziouv bun yie nyei cing-nzengc maengc, ziouc zoux yie nyei cing-nzengc maengc. Ziouv nyei en za'gengh hlo haic. Ziouv nyei hnamv yietc liuz maiv yienv. Tin-Hungh longc Giduc Yesu bun mienh caux ninh horpc hnyouv. Yesu njiec daaih benx dauh baamh mienh, daaih yiem ziepc nzaangc jaax weic diuh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc, maaih zuqc mietc duqv yietc liuz maengc. Yesu njiec daaih benx dauh baamh mienh, daaih yiem ziepc nzaangc jaax weic diuh mbuo. Haaix dauh sienx kaux Yesu Giduc, maaih zuqc mietc duqv yietc liuz maengc. Ziouv nyei en za'gengh hlo haic. Ziouv nyei hnamv yietc liuz maiv yienv. Tin-Hungh longc Giduc Yesu bun mienh caux ninh horpc hnyouv. Ziouv nyei hnyouv za'gengh jangx haic. Ziouv korv-lienh mbuo domh zuiz-mienh. Tin-Hungh longc Giduc Yesu bun mienh caux ninh horpc hnyouv. Yesu gorngv mingh dongh mingh zaangc Diex, mbuo diuc zien jauv yaac dongh zien leiz. Cuotv liuz sienx kaux Yesu Giduc, maiv haih mingh duqv taux tin-dorngh. Yesu gorngv mingh dongh mingh zaangc Diex, mbuo diuc zien jauv yaac dongh zien leiz. Cuotv liuz sienx kaux Yesu Giduc, maiv Ziouv nyei en za'gengh hlo haic. Ziouv nyei hnamv yietc liuz maiv yiem. Tin-Hungh longc Giduc Yesu bun mienh caux ninh horpc hnyouv. Mbuo duqv sienx Tin-Hungh daaih lauh aqv. Ih zanc mbuo maiv dungx tuix baac. Mbuo horpc zuqc sienx wuonv Ziouv Tin-Hungh, maaih sienx fim yiem dingc Yesu. Jangx taux Ziouv nyei en, jangx taux Ziouv nyei hnamv, maiv dungx la'kuqv Ziouv Tin-Hungh. Ninh heuc mbuo yiem mienh yiem hmuangx cuotv daaih bieqc njang, bun mbuo duqv benx ninh nyei naamh nyouz. Mbuo duqv buatc Tin-Hungh nyei domh qaqv, ninh zoux gong yiem mbuo nyei maengc. Mbuo horpc zuqc jaa-mingh mingh faix Ziouv, aengx maaih deix corc jaa tuix bouc. Mingh leih go Tin-Hungh, mingh leih go zien leiz, corc mingh baamh zuiz zoux dorngc-cing zeiz nyei Tin-Hungh, jomc guai hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv. Maaih qiex maaih qangx corc maiv gaengh nzaaih. Mbuo maiv dungx tuix bouc sienx wuonv Ziouv, ziangh puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Zoux jangx Ziouv hmuangx haic nyei lungh ndiev, bun mienh mangc buatc Ziouv Yesu. Yiem mbuo ziangh nyei maengc, yiem mbuo zoux nyei sic, yiem mbuo gorngv nyei waac biux mengh guaix yiem nyei maengc, duqv caux Yesu juangc maengc ziangh. Mbuo zuqc sienx wuonv maiv dungx tuix bouc. Tin-Hungh hnamv haic mbuo lungh ndiev nyei mienh. Ninh cingx bun Ziouv Giduc daaih njoux. Haaix dauh goiv hnyouv sienx kaux Ziouv Yesu, ziouc duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Tin-Hungh biux mengh ninh nyei domh korv-lienh, dongh mbuo zorqv baamh zuiz nyei ziangh hoc. Yesu liouh nziaamv yiem wuov ziepc nzaangc jaax, daaih liuz mbuo hnoi aengx nangh daaih, weic mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh. Tin-Hungh ceix ziex nyungc fuqv bun mbuo. Yie gengh peix fuqv haic Ziouv ceix nyei en. Yie nyei hnyouv gengh oix ceng Ziouv. Yie nyei Njoux Ziouv kungx meih puix duqv ceng. Lungh ndiev maanc mienh oix ceng Njoux Ziouv. Meih zoux zeix lungh zeix ndau nyei Tin-Hungh. yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Yiem yie ziangh jienv taux yie zuangx se, fai zuov jienv Ziouv aengx daaih nyei hnoi, yie zungv kungx oix fu-sux Yesu hnangv, weic biux mengh Ziouv nyei en-zingh. Yiem yie ziangh jienv taux yie zuqc zuangx se, yie maaih nyei kuv fienx maaih nyei Ziouv. Yie hiuv Ziouv haih beu jienv yie taux daauh. Yie hiuv duqv yie sienx nyei Ziouv. Yie nyei Ziouv, yie oix buoqc zaangc meih. Kungx yie maanc mienh zungv oix zuqc ceng. Meih zoux Njoux Ziouv zuov yie wuov dauh Ziouv, yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh. Hnangv naaiv oc, mbuo juangc jienv mangc taux Ging-Sou nyei waac. Hoc dauh se gorngv taux meih mbuo hnangv haaix nor zoux caux Giduc oc, hnangv haaix nor zoux caux Giduc. Ging-Sou nyei waac yiem wuov Matv^taai Sou 27 zaang 11 yiemc mingh taux 22 yiemc oc. Ging-Sou nyei waac yiem Matv^taai Sou 27 zaang 11 yiemc mingh taux 22 yiemc. Mbuo mangc jienv gu'nguaaic fangx linh yaac duqv nyei oc, yie an jienv gu'nguaaic nyei. 11 yiemc oc, ninh hnangv naaiv gorngv, Wuov zanc Yesu yiem Bilaatv zungx nyei nza'hmien. Bilaatv naaic ninh, Meih zoux Yiutai Mienh nyei hungh? Yesu dau, Zeiz nyei, se hnangv meih gorngv nor. Mv baac mienh gox caux sai mienh bieiv gox ninh wuov zanc, ninh maiv dau haaix nyungc. Bilaatv ziouc naaic ninh, Ninh mbuo gox meih naaiv deix yietc zungv sic meih maiv haiz fai? Mv baac Yesu yietc joux waac maiv dau ninh. Bilaatv za'gengh mbuoqc horngh haic. Hnyangx-hnyangx taux sie maengc zipv, Lomaa zungx maaih leiz bungx dauh wuonx loh nyei zuiz-mienh. Ziux zuangx mienh tov bungx haaix dauh. Wuov zanc maaih dauh zuqc wuonx jienv loh nyei zuiz-mienh mbuox heuc Mbaa^laa^mbatc. Haaix dauh yaac hiuv duqv ninh nyei. Zuangx mienh gapv zunv wuov zanc, Bilaatv naaic gaax ninh mbuo, Meih mbuo oix yie bungx haaix dauh? Bungx Mbaa^laa^mbatc fai bungx Yesu, dongh mienh heuc Giduc wuov dauh? Bilaatv hiuv duqv zoux hlo wuov deix Yiutai Mienh mueic jieqv Yesu, cingx daaih zorqv Yesu jiu bun ninh. Bilaatv zueiz jienv siemv zuiz wuic wuov zanc, ninh nyei auv bun waac mingh mbuox ninh, Maiv dungx zoux haaix nyungc bun wuov laanh kuv mienh, weic zuqc a'hmuangx yie mbeix mbeix taux naaiv laanh mienh ziouc hnyouv maiv longx yietc deix. Sai mienh bieiv caux mienh gox nduov zuangx mienh tov Bilaatv bungx Mbaa^laa^mbatc daix Yesu guangc. Bilaatv ziouc naaic gaax, Bilaatv ziouc naaic zuangx mienh, Naaiv deix i dauh meih mbuo oix yie bungx haaix dauh? Ninh mbuo dau, Bungx Mbaa^laa^mbatc. Bilaatv ziouc naaic, Wuov nyungc, Yesu dongh mienh heuc Giduc wuov dauh, meih mbuo oix yie hnangv haaix nor zoux? Ninh mbuo yietc zungv dau, Zorqv ninh ding jienv ziepc nzaangc jaax. Hnangv naaiv mbuo juangc jienv daux gaux liuz, dangh mbuo daaih mangc muonc mangc gaax Ging-Sou nyei waac hnangv nor njaaux mbuo ih ndorm orqc. Laengz zingh Zaangc Diex, yaac laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en, weic Ziouv nyei en za'gengh hlo haic. Ziouv aac, meih ih ndorm meih ken yie mbuo, meih mbenc yie mbuo dauh dauh mienh nyei hnyouv, bun yie mbuo mbenc yie mbuo nyei hnyouv daaih buoqc zaangc, bun yie mbuo haih haiz meih nyei kuv fienx, Ziouv aac, bun yie mbuo haih haiz meih nyei waac. Laengz zingh meih Zaangc Diex, Ziouv aac. Tov meih ganh dorh jienv yie ei meih nyei za'eix, haih porv duqv naaiv borqv Ging-Sou nyei waac mingh bun muangx nyei mienh, bun ninh mbuo haih bieqc hnyouv, bun ninh mbuo haiz liuz yaac haih daaih longc yiem ninh mbuo ziangh maengc oc. Laengz zingh meih Zaangc Diex, caux yie hnangv daux gaux yiem Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yiem mbuo laanh laanh mienh nyei maengc oc, mbuo maaih yietc diuh maengc hnangv. Mbuo maaih nzunc zuqc dingc hnyouv ginv, mbuo ginv haaix nyungc oc. Hnangv ih ndorm mbuo jiez sin daaih, mbuo jiez sin daaih mbuo mbenc ziangx, mbuo dingc hnyouv ginv gorngv, yie oix zuqv haaix nyungc lui-houx, haaix yiemc lui-houx. Mbuo yaac haih dingc hnyouv ginv gorngv yie ih hnoi yie oix nyanc haaix nyungc fai oix hopv haaix nyungc wuom. Mbuo yaac haih dingc hnyouv ginv mbuo mangc nyei, yiem mbuo nyei jaa-sic mbuo oix mangc haaix nyungc, fai yiem wuov TV mbuo oix mangc haaix nyungc. Mbuo yaac dingc hnyouv ginv hnangv ih ndorm, ih ndorm mbuo mingh buoqc zaangc, mbuo ginv mingh buoqc zaangc nyei fai? Buoqc zaangc hnoi mbuo ginv mingh buoqc zaangc nyei fai? Maaih deix mbuo maiv oix mingh orqc, mbuo ginv maiv oix mingh. Meih mbuo ganh zuqc dingc hnyouv ginv hnangv ih ndorm nor. Lauh lauh mbuo maaih nzunc zuqc ginv, dingc hnyouv ginv. Maaih deix se jienv nyei, maaih deix maiv jienv bun mbuo nyei ziangh maengc. Hnangv yie horpc zuqc dingc hnyouv ginv, yie oix maaiz norm cie fai, yie oix maaiz norm biauv fai, yie dingc hnyouv ginv oc. Yie horpc zuqc zoux norm gong nyei fai, fai yie horpc zuqc dorng jaa nyei fai. Maaih nyungc baav se hec duqv bun mbuo ginv nyei. Gauh camv se aqc, maiv aqc duqv bun mbuo dingc hnyouv ginv yiem mbuo nyei ziangh maengc oc. Mv baac lauh lauh maaih nzunc baav mbuo jienv nyei bun mbuo dingc ginv yiem mbuo nyei ziangh maengc. Maaih deix ginv daaih haih hoic zuqc mbuo ganh nyei maengc. Yiem ih ndorm naaiv borqv Ging-Sou nyei waac, mbuo buatc Yesu zuqc yiem Bilaatv zungx nyei nza'hmien siemv zuiz. Yiem wuov da'yietv taux da'nyeic yiemc wuov oc, ninh gorngv, lungh ndorm nziouv nyei zuangx sai mienh bieiv caux Yiutai Mienh nyei mienh gox gapv zunv caangh laangh ziangx hnangv haaix nor haih daix Yesu. Ninh mbuo ziouc ndoh Yesu ken mingh bun Lomaa zungx Bilaatv. Gunv sic wuic oc, wuov waaic haic nyei yietc guanh mienh. Ninh mbuo oix siemv Yesu, oix daix Yesu. Ninh mbuo gox Yesu oc, dorh Yesu mingh bun Bilaatv zungx. Bilaatv naaic ninh, Bilaatv naaic liuz oc, Yesu, ninh aengx cuotv mingh souv jienv zuangx mienh nyei nza'hmien. Ninh yaac naaic zuangx mienh, naaiv se oc benx jienv jiex nyei waac naaic bun taux mbuo laanh laanh mienh. Wuov joux naaic nyei waac oc, se gauh camv jiex 2000 hnyangx jiex daaih taux ih zanc oc. Bilaatv naaic nyei waac se, wuov nyungc Yesu dongh mienh heuc Giduc wuov dauh, meih mbuo oix yie hnangv haaix nor zoux? Mbuo hnamv taux, se gorngv ih zanc Yesu caux mbuo zueiz jienv naaiv, mbuo oix hnangv haaix nor zoux caux ninh? Mbuo gengh benx ninh, mbuo zoux benx ninh nyei doic fai? Mbuo kaux ninh zoux mbuo nyei Ziouv fai oc? Meih mbuo hnangv haaix nor zoux caux Giduc? Yiem mbuo nyei seix zeiv fai gorngv yiem mbuo nyei ziangh maengc, mbuo horpc zuqc dingc hnyouv ginv nyei. Naaiv se benx jienv jiex nyei waac naaic, mouz laanh mienh oix zuqc buangh. Naaiv joux naaic nyei waac se gauh jienv jiex. Meih mbuo zoux haaix nyungc gong? Meih mbuo oix longc haaix nyungc? Meih mbuo yiem nyei dorngx yaac gauh jienv jiex meih mbuo longc meih mbuo nyei zinh nyaanh oix maaiz haaix nyungc. Meih mbuo hnangv haaix nor zoux caux Giduc? Mbuo juangc jienv mangc gaax yiem naaiv Ging-Sou nyei mienh, ninh mbuo hnangv haaix nor zoux caux Giduc. Yiem wuov norm ziangh hoc laanh laanh mienh zungv buangh zuqc naaiv joux naaic nyei waac yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. Ih ndorm mbuo yaac mangc taux naaiv deix mienh jangx jienv naaiv joux naaic nyei waac, jangx jienv mbuo hnangv haaix nor zoux caux Giduc. Da'yietv nyungc oc, da'yietv nyungc gorngv, meih mbuo zoux bun Giduc Yesu hnangv Bide zoux bun Yesu wuov nor fai? Yiem naaiv Ging-Sou nyei waac, mbuo buatc Bide maiv nyiemc Yesu buo nzunc oc. Bide se yiem fatv jiex Yesu nyei yietc dauh sai-gorx caux gorngv waac zaqc nyei mienh. Yesu maaih 12 dauh sai-gorx, maaih buo dauh se dongh yiem nitv fatv jiex Yesu. Bide se dongh wuov deix buo dauh nyei yietc dauh oc. Yiem wuov Matv^taai Sou 16 zaang 13 taux 14 yiemc gorngv, Yesu aengx mingh Si^saa^li^yaa, Fi^li^boi Zingh nyei deic-jaaix. Yiem wuov Yesu naaic ninh nyei sai-gorx, Mienh gorngv yie, Baamh Mienh nyei Dorn, dongh haaix dauh? Ninh mbuo dau, Maaih deix gorngv meih dongh tengx mienh jiex wuom nyei leiz wuov dauh Yo^han. Maaih deix gorngv E^li^yaa, aengx maaih deix gorngv Ye^le^mi fai yietc dauh douc waac mienh. Liuz Yesu aengx naaic ninh mbuo oc, Yesu aengx naaic ninh mbuo, Meih mbuo ni, meih mbuo gorngv yie dongh haaix dauh? Simon Bide dau, Meih dongh Giduc, ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh nyei Dorn. Yiem naaiv mbuo buatc Bide hiuv duqv Yesu. Ninh ganh nyiemc tengx Yesu zoux sai-gorx yietc dauh oc. Bide yietc liuz se yietc dauh sienx Giduc nyei mienh. Yiem wuov 26 zaang, Yesu caux ninh nyei sai-gorx mbuo nyanc nqa'haav laai wuov donx, siex maengc zipv nyei hnaangx oc. Wuov zanc Yesu gorngv mbuox ninh nyei sai-gorx, Ih muonz meih mbuo yietc zungv oix guangc jienv yie biaux, weic zuqc Ging-Sou fiev jienv gorngv, Tin-Hungh oix daix ba'gi yungh nyei ziouv, ba'gi yungh guanh ziouc nzaanx nzengc mi'aqv. Mv baac yie daic mingh, Tin-Hungh aengx bun yie nangh daaih. Yie ziouc mingh Gaa^li^li Saengv ndaangc meih mbuo. Mbuo buatc yiem wuov Matv^taai Sou 26 zaang 31 taux 32 yiemc. Yiem 33 yiemc ninh gorngv, Bide gorngv mbuox Yesu, Maiv gunv meih mbuo, maiv gunv ninh mbuo yietc zungv guangc sai-diex, yie yietc liuz maiv guangc. Yiem naaiv Matv^taai Sou 27 zaang, yiem wuov 70 taux 74 yiemc, mbuo yaac buatc Bide hnangv haaix nor gorngv, hnangv haaix nor zoux oc. Se Bide maiv nyiemc Yesu buo nzunc, dongh Yiutai Mienh nyei mienh gox, sai mienh bieiv caux njaaux leiz nyei fin-saeng gapv zunv dorh Yesu mingh jiu bun wuov gunv sic wuic oc nyei nza'hmien yiem wuov siemv oc. Bide zungv maaih qangx haih tengx Yesu zoux zorng-zengx buo nzunc, mv baac ninh maiv nyiemc Yesu. Mbuo naaiv doqc ndaauv deix nyei oc, maaih biei yiemc Ging-Sou mbuo doqc gaax. Gorngv, mv baac Bide dorng jienv zuangx mienh maiv nyiemc. Ninh gorngv, Yie maiv hiuv duqv meih mbuo gorngv haaix nyungc. Gorngv liuz, Bide ziouc mingh taux wuov laatc gaengh. Aengx maaih dauh m'sieqv bou buatc ninh ziouc mbuox yiem wuov ga'hlen nyei mienh, Naaiv dauh mienh yaac gan Naa^saa^letv Mungv nyei Yesu. Bide aengx maiv nyiemc. Ninh gorngv, Ndouv haaix nyungc yaac ndouv duqv. Yie maiv hiuv duqv wuov laanh mienh. Yietc zanc jiex, souv jienv wuov ga'hlen nyei mienh daaih gorngv Bide, Zueiz jienv. Ninh gorngv, Zeiz nyei, meih gengh yietc dauh dongh wuov deix mienh aqv. Maiv gunv Dongh meih gorngv nyei waac se meih nyei qiex bun meih bingx maiv mbueiz. Bide ziouc aengx ndouv jiex zioux gorngv oc, Yie za'gengh maiv hiuv duqv wuov laanh mienh. Mbuo hnangv Bide nor gorngv mbuo maiv hiuv Yesu nyei fai oc? Maiv daan Bide maiv nyiemc hnangv, ninh caux aengx ndouv jiex zioux daaih gorngv, Yie za'gengh maiv hiuv duqv wuov laanh mienh oc. Bide hnangv haaix nor zoux caux Giduc? Naaiv se ninh maiv nyiemc Yesu. Bide gorngv, Yie maiv hiuv duqv wuov laanh mienh. Gorngv liuz, Bide ziouc leih nqoi Yesu mingh taux wuov laatc gaengh mi'aqv oc. Haaix zanc ninh caux dingx laaih nyei mienh oc, ninh caux dingx laaih nyei mienh fai gorngv wuov deix maiv sienx Yesu nyei mienh, ninh zoux nyei sic hnangv wuov deix mienh. Meih mbuo hnangv haaix nor zoux caux Giduc? Mbuo maaih sienx Giduc nyei mienh camv nyei, daaih hnangv Bide nor. Hnangv Bide nor, yiem sienx Giduc mienh nyei nza'hmien, ninh souv jienv gorngv ninh sienx Yesu nyei. Mv baac yiem jiu-baang, yiem Sunday wuov ndorm, ninh mbuo se benx Yesu Giduc nyei mienh. Mbuo maaih deix mbuo hnangv nor. Mv baac buoqc zaangc liuz cuotv mingh oc, nzuonx mingh, njang ndorm, hnangv njang ndorm se benx Monday oc. Njang ndorm mbuo cuotv mingh, ninh mbuo maiv zeiz Yesu nyei mienh aqv. Ninh mbuo maiv nyiemc Yesu aqv. Ninh mbuo mingh nyei dorngx, ninh mbuo zoux nyei sic yaac maiv hnangv sienx Yesu nyei mienh aqv. Ninh mbuo cuotv mingh caux jienv baamh mienh, ninh mbuo zoux nyei sic hnangv baamh mienh mi'aqv. Gorngv waac yaac hnangv baamh mienh mi'aqv. Ninh mbuo zoux nyei eix leiz yaac hnangv baamh mienh mi'aqv. Mienh naaic ninh mbuo zungv maiv oix nyiemc gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei mienh. Maiv maaih haaix dauh hiuv duqv ninh mbuo maaih jiu tong caux yietc liuz nyei, yietc liuz ziangh jienv nyei Ziouv oc. Ninh mbuo hnangv haaix nor zoux caux Giduc? Ninh mbuo guangc Giduc yiem jiu-baang, yiem Sunday oc. Ninh mbuo guangc mi'aqv. Ninh mbuo buoqc zaangc liuz ninh mbuo nzuonx, ninh mbuo guangc mi'aqv. Hnangv haaix nor guangc Giduc yiem jiu-baang? Weic zuqc taux Sunday fai gorngv buoqc zaangc nyei hnoi, ninh mbuo mbenc ziangx ninh mbuo nyei hnyouv, ninh mbuo mingh buoqc zaangc. Muangx liuz doz cuotv mingh, ninh mbuo zoux nyei sic maiv hnangv ninh mbuo sienx nyei mienh, maiv hnangv sienx Yesu nyei mienh. Ninh mbuo maiv nyiemc Yesu, maiv sienx ninh haih zoux mbuoqc horngh nyei sic yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. Ninh mbuo jorm hnyouv. Benx Giduc nyei mienh buoqc zaangc nyei hnoi, yiem Sunday nyei hnoi, mv baac cuotv mingh ninh mbuo maiv benx nor orqc. Meih mbuo hnangv haaix nor zoux caux Giduc? Meih mbuo zoux hnangv Bide nor zoux fai? Mbuo corc jangx duqv nyei fai? Mbuo jangx duqv yiem Ging-Sou nyei waac gorngv, Bide maiv nyiemc Yesu buo nzunc. Hnangv naaic mbuo buatc Yesu aengx zipv Bide nzuonx daaih oc, dongh Yesu daic mingh wuov ndorm, ninh nangh daaih wuov oc. Bide yietv haic wuov dauh m'sieqv dorn gorngv Yesu nangh daaih, ninh ziouc tiux jienv mingh taux wuov zouv, wuov norm zouv-kungx oc, maiv buatc Yesu. Nqa'haav Yesu aengx hinc cuotv bun ninh nyei sai-gorx mbuo buatc da'faam nzunc yiem wuov koiv-hlen oc. Dongh Yesu hnamv wuov dauh sai-gorx gorngv mbuox Bide, O naaic Ziouv niaa! Simon Bide haiz gorngv se Ziouv, ninh ziouc zorqv ga'nyiec wuov yiemc lui buix jienv ziouc biu njiec wuom mingh Yesu wuov. Mbuo nyei ziangh maengc yaac haih duqv zorc longx nyei. Se gorngv mbuo tiux mingh lorz Yesu, ninh yaac oix sung buoz daaih zipv mbuo. Da'nyeic nyungc oc, da'nyeic nyungc, meih mbuo zoux hnangv Bide nor, hnangv wuov Bilaatv nor fai? Meih mbuo zoux hnangv Bilaatv nor fai? Yesu yiem Bilaatv nyei nza'hmien i nzunc, yiem Helotv Hungh nyei nza'hmien yietc nzunc. Ninh mbuo i dauh zungv fih hnangv nyei gorngv. Ninh mbuo zaah maiv cuotv buatc Yesu zoux dorngc haaix nyungc zuiz zic duqv daic. Bilaatv zungv haih bungx Yesu nyei, mv baac Bilaatv gamh nziex zuangx mienh, ninh ziouc dingc hnyouv bun mienh dorh Yesu mingh ding yiem ziepc nzaangc jaax daic. Bilaatv mbuoqc horngh haic Yesu oc. Bilaatv mbuoqc horngh haic Yesu. Bilaatv za'gengh mbuoqc horngh haic, weic zuqc zuangx mienh gox ninh wuov deix waac yietc zungv sic, Yesu yaac maiv dau yietc joux. Ninh mbuo gox, ninh mbuo longc jaav nyei waac daaih gox, mv baac Yesu yaac maiv dau. Bilaatv yaac maiv buatc jiex haaix dauh mienh hnangv Yesu oc ganh nyungc. Yiem Yo^han Sou 19 zaang oc, Yiutai Mienh gorngv mbuox Bilaatv weic zuqc Yesu ceng ninh ganh zoux Tin-Hungh nyei Dorn. Ninh mbuo gorngv zuqc nyei oc, mv joux Yesu za'gengh Tin-Hungh nyei Dorn. Mv baac ninh mbuo zungv maiv sienx. Bilaatv ganh zungv gamh nziex weic zuqc ninh duqv buangh Yesu, Tin-Hungh nyei Dorn, hmien doix hmien oc. Yiem wuov 24 yiemc, Bilaatv buatc zuangx mienh oix lunc nzengc aqv. Ninh oix zuqc dingc hnyouv ginv siepv aqv oc. Dingc ginv Yesu fai maiv nyiemc Yesu weic njoux ninh ganh nyei maengc. Bilaatv, mv dauh Bilaatv oc, ninh nyei qangx dingc ginv, ninh haih ginv Yesu fai ginv baamh gen. Bilaatv ginv caux baamh gen dingc hnyouv bun mienh dorh Yesu mingh daix. Yiem naaiv 24 yiemc mbuo buatc Bilaatv gorngv, Bilaatv buatc ninh gorngv jienv mingh yaac maiv lamh longc, zungv gamh nziex zuangx mienh oix lunc nzengc. Ninh ziouc zorqv wuom dorng jienv zuangx mienh nzaaux buoz yaac gorngv, Naaiv dauh mienh zuqc daic se maiv paanx taux yie. Naaiv yietc zungv ndortv zuqc meih mbuo ganh oc. Maaih mienh yiem m'normh mungv, yiem m'normh jiu-baang, mbuo duqv haiz doz longx gorx. Ninh mbuo duqv haiz Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei kuv fienx. Ninh mbuo duqv haiz Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc. Ninh mbuo duqv buatc Yesu nyei domh qaqv goiv yienc mienh nyei ziangh maengc. Mv baac ninh mbuo buatc baamh gen gauh jienv oc. Ninh mbuo buatc dongh ninh mbuo nyei hnyouv hanc oix zoux nyei gauh camv. Ninh mbuo ziouc ginv ngaengc Yesu. Duqv Yesu yiem ninh mbuo nyei ziangh maengc, ninh mbuo funx gorngv ninh mbuo maaih sic gauh camv oc. Meih mbuo hnangv haaix nor zoux caux Giduc? Meih mbuo zuqc baamh gen yuoqc mi'aqv fai? Mbuo yiem naaiv mbuo mouz laanh mienh mbuo duqv haiz doz longx gorx. Se gorngv maaih Yesu yiem meih mbuo nyei ziangh maengc, bun meih mbuo gauh maaih sic camv fai? Meih mbuo yaac haih hnangv Bilaatv nor zoux. Bilaatv gamh nziex baamh mienh zoux waaic haih ndortv zuqc ninh ganh nyei weic oc. Mbuo gamh nziex baamh mienh haih hoic mbuo nyei maengc nyei fai? Meih mbuo gan baamh gen oc caux jienv mienh camv fai gan Yesu? Meih mbuo hnangv haaix nor zoux caux Giduc? Da'faam nyungc mbuo mangc taux, meih mbuo hnangv haaix nor zoux, meih mbuo hnangv wuov deix zuangx mienh zoux nor fai? Wuov deix zuangx mienh, mbuo buatc ninh mbuo dingc hnyouv oc, ninh mbuo oix daic Yesu. Yiem ih ndorm naaiv borqv Ging-Sou nyei waac, mbuo buatc maaih zuangx mienh souv jienv yiem Bilaatv nyei nza'hmien. Zuangx mienh za'gengh waaic yaac qiex jiez caux jienv, oix Bilaatv dorh Yesu mingh ding ziepc nzaangc jaax. Bilaatv bun qangx ninh mbuo ginv. Bilaatv zorqv yietc dauh waaic jiex nyei wuonx loh nyei zuiz-mienh hnamv jienv gorngv, M'dauh naaiv waaic jiex. Dorh daaih nor ninh mbuo i dauh bun Yesu longx nyei mienh, Yesu se longx nyei mienh, bun ninh mbuo ginv nor, ninh hnamv daaih ninh mbuo corc ginv heuc bungx Yesu oc. Mv baac mienh waaic mienh, ninh mbuo ginv mienh waaic wuov dauh oc. Zuangx mienh ginv heuc bungx Bilaatv, bungx wuov dauh Mbaa^laa^mbatc oc. Zuangx mienh haih ginv Mbaa^laa^mbatc. Mbaa^laa^mbatc se yiem jienv loh nyei zuiz-mienh. Ging-Sou nyei waac yiem naaiv 16 yiemc gorngv oc, Wuov zanc maaih dauh zoux zaqc wuonx jienv loh nyei zuiz-mienh, mbuox heuc Mbaa^laa^mbatc. Haaix dauh yaac hiuv duqv ninh nyei. Haaix dauh yaac hiuv duqv ninh. Maaih eix leiz za'gengh waaic haic nyei mienh, mienh cingx daaih hiuv oc, hiuv duqv longx. Ninh se yietc dauh zoux zaqc caux daix mienh nyei mienh. Naaic se da'yietv nyungc mienh haih ginv. Da'nyeic nyungc zuangx mienh haih ginv se ninh mbuo haih maaic Yesu. Ndaangc i ziex hnoi, dongh Yesu bieqc Ye^lu^saa^lem Zingh nyei ziangh hoc wuov hnoi wuov oc, zuangx mienh heuc jienv gorngv, Ho^saa^naa, Ho^saa^naa, baaux jienv nzung ceng gorngv, ceng Tin-Hungh, ceng Yesu. Ninh mbuo duqv buatc Yesu zorc butv ziex nyungc baengc nyei mienh longx daaih, caux zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic. Mienh camv yaac duqv buatc Yesu maiv zeiz zuiz-mienh oc, maiv maaih zuiz yiem ninh nyei maengc nyei mienh. Zuangx mienh maaih qangx haih ginv bungx Mbaa^laa^mbatc fai bungx Yesu. Ninh mbuo haih ginv yietc dauh dongh mienh, yietc dauh zuiz-mienh fai yietc dauh buangv nzengc doz, buangv nzengc Tin-Hungh nyei mienh. Zuangx mienh duqv ginv liuz, zuangx mienh ngaengc Yesu, fai gorngv ninh mbuo sienv cuotv Yesu, ninh mbuo maiv nyiemc Yesu oc. Ih hnoi mbuo maaih mienh camv nyei yiem mbuo nyei ga'hlen huing nzuonx. Haaix zanc bun qangx mbuo ginv ziangh maengc yiem zuiz fai ziangh maengc yiem Yesu. Wuov zanc nyei ziangh hoc oc, zuangx mienh sienv cuotv Yesu. Dangh baav nyei ziangh maengc gauh longx, gauh longc jienv maaih yietc liuz nyei ziangh maengc caux Yesu. Laanh laanh mienh hnangv zoux waaic ninh mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux, ninh mbuo zoux waaic oc, ei ninh mbuo ganh nyei hnyouv hanc zoux. Ninh mbuo ziangh fai gorngv yiem weic minc zinh nyei ziangh hoc hnangv, maiv hnamv taux hoqc nqaang, fai gorngv taux setv mueiz, yiem taux setv mueiz nyei ziangh hoc oc. Meih mbuo hnangv haaix nor zoux caux Giduc? Meih mbuo oix ginv gan mingh maaih norm hnoi zuqc mietc wuov diuh jauv fai? Meih mbuo zoux hnangv wuov zanc nyei zuangx mienh dingc hnyouv ginv zuiz, ginv zoux zuiz, bun Yesu zuqc ding ziepc nzaangc jaax daic fai? Meih mbuo hnangv haaix nor zoux caux Giduc Yesu? Setv mueiz waac orqc, meih mbuo hnangv haaix nor zoux caux Giduc Yesu orqc? Meih mbuo zoux hnangv wuov deix i dauh zuiz-mienh fai gorngv zoux zaqc nyei mienh wuov deix i dauh, dongh ding yiem ziepc nzaangc jaax caux jienv Yesu yietc daaih yiem yietc bung ga'hlen wuov orqc? Yiem wuov Lugaa Sou 23 zaang 39 taux 43 yiemc gorngv, caux Yesu ding jienv wuov deix i dauh zuiz-mienh maaih dauh gorngv doqc ki Yesu, Meih zoux Giduc maiv zeiz? Njoux meih ganh yaac njoux yie mbuo maah! Mv baac wuov dauh zuiz-mienh baav ninh gorngv, Meih maiv gamh nziex Tin-Hungh? Mbuo lomh nzoih zuqc dingc zuiz daic, weic mbuo se horpc nyei, puix duqv mbuo zoux nyei. Mv baac naaiv dauh maiv zoux dorngc haaix nyungc. Ninh aengx gorngv mbuox Yesu, Yesu aah! Meih daaih zoux hungh nyei ziangh hoc, tov jangx deix yie. Yesu dau, Yie gorngv zien mbuox meih, ih hnoi meih duqv caux yie yiem wuov orn-lorqc nyei huingx orqc. Mbuo buatc zuiz-mienh zuqc daic yiem wuov ziepc nzaangc jaax. Ninh zieqv duqv ninh ganh se zuiz-mienh, hiuv duqv ganh zuqc daic aqv, cingx daaih nungx nqoi ninh nyei m'zing. Ninh hiuv duqv ninh duqv nyei se dongh ninh ziqc duqv nyei. Ninh buatc nyei se hnangv Lomaa Sou gorngv nor, zuiz nyei gong-zinh se bun mienh zuqc daic oc. Zuiz nyei gong-zinh se zuqc daic. Mv baac ninh buatc Yesu caux zieqv duqv Yesu zoux Njoux Ziouv. Ninh longc ninh ganh nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv. Ninh heuc Yesu, Yesu yaac haiz ninh nyei qiex. Yesu buatc zuiz-mienh nyei sienx fim. Yesu bun ninh duqv yietc liuz nyei maengc. Ih hnoi mbuo yiem naaiv, maaih deix mbuo hiuv Yesu hnangv zuiz-mienh nor hiuv hnangv. Mbuo hiuv duqv Yesu Giduc se Tin-Hungh nyei Dorn. Mbuo hiuv duqv ninh daic weic mbuo nyei zuiz. Mbuo heuc taux Yesu, mbuo nyiemc ninh zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mbuo ziouc duqv njoux, weic zuqc mbuo hiuv duqv ninh. Ging-Sou nyei waac gorngv orqc, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Weic zuqc mbuo longc nzuih, longc hnyouv sienx Yesu daic, longc hnyouv sienx ziouc duqv caux Tin-Hungh horpc. Longc nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo ziouc duqv njoux aqv. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, haaix dauh heuc Ziouv nyei mbuox, wuov dauh duqv njoux orqc. Yiem naaiv Lomaa Sou da'10 zaang da'9 taux da'13 yiemc orqc. Meih mbuo corc hnangv Bide nor, maiv oix nyiemc Yesu fai? Bide buangh zuqc hoic maengc nyei ziangh hoc orqc, ninh maiv nyiemc Yesu buo nzunc. Nqa'haav Yesu naaic ninh buo nzunc orqc. Meih mbuo yaac ginv zuotc baamh gen hnangv Bilaatv nor fai? Yiem ih ndorm mbuo doqc nyei Ging-Sou waac yiem 22 yiemc, Bilaatv ziouc naaic wuov nyungc, Yesu dongh heuc Giduc wuov dauh, meih mbuo oix yie hnangv haaix nor zoux? Mbuo hnangv haaix nor zoux caux Giduc? Bilaatv naaic zuqc waac nyei oc. Ninh naaic nyei waac zuqc nyei. Mv baac ninh zoux nyei sic ninh dau dorngc. Ninh naaic nyei waac, ninh naaic zuangx mienh naaic gaax, yie hnangv naaic oc, yie hnangv haaix nor zoux bun, zoux caux Yesu oc, dongh wuov dauh. Mv baac ninh dau nyei waac, ninh zoux nyei sic, ninh bun zuangx mienh dorh Yesu mingh ding ziepc nzaangc jaax. Meih mbuo gan doic hnangv wuov deix zuangx mienh wuov nor fai? Wuov deix zuangx mienh, ninh mbuo gan doic muangx zoux hlo nyei mienh nduov ninh mbuo oc. Mv fai meih mbuo dingc hnyouv ginv sienx Yesu, zipv Yesu Giduc zoux meih mbuo nyei Njoux Ziouv, yiem meih mbuo nyei ziangh maengc ih hnoi nyei fai? Meih mbuo hnangv haaix nor zoux caux Giduc? Se yiem mbuo ganh dingc hnyouv ginv, ginv zipv Giduc zoux Ziouv se duqv yietc liuz nyei ziangh maengc, caux ninh yiem wuov tin-dorngh. Ginv maiv zipv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv oc, se yietc liuz zuqc leih Tin-Hungh mingh yiem wuov deic nyuoqc yietc liuz. Laengz zingh Tin-Hungh. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh Ziouv nyei hnamv. Weic Ziouv nyei en, Ziouv aah, meih bun yie mbuo duqv juangc jienv yiem naaiv doqc taux mv borqv Ging-Sou, Ziouv aah. Meih ganh haih tengx zuangx mienh, bun ninh mbuo muangx haiz nyei, bun ninh mbuo haih ganh, bun ninh mbuo aengx daaux nqaang aengx mingh doqc, aengx mingh mangc zaah mangc, bun ninh mbuo ganh haih bieqc hnyouv, Ziouv aah. Dongh yie porv nyei mv mengh mv baac Ziouv, meih ganh tengx ninh mbuo haih bieqc hnyouv oc. Laengz zingh meih Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, ih ndorm yaac fih hnangv, Ziouv aah, dongh yie mbuo yiem naaiv yie mbuo duqv haiz liuz, bun yie mbuo cuotv mingh, bun yie mbuo za'gengh zoux nyei sic, bun yie mbuo za'gengh haih hnangv zoux ei meih nyei za'eix, bun yie mbuo mingh taux haaix norm dorngx yie mbuo zoux nyei gong, yiem nyei dorngx fai yie mbuo mingh nyei dorngx, tov bun yie mbuo nyei ziangh maengc za'gengh benx sienx meih nyei mienh nyungc. Laengz zingh meih Zaangc Diex, yiem Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.